sebelah sini dan kita buka kabel bawah. Ini dia ada belting. Nah, bila dia spin, motor laju pusing nih. Ya gearbox nih slow dan terus ya. Oke, kalau mau adjust ini motor nih, belting kita adjust. Longgarkan ini. Sudah longgar, kita tolak ya. Tekan motor ini. Cara-cara spin dulu, kita tengok sama dia pusing atau tidak. Sudah selesai tes building, tes dulu running. Oke, berjalan seperti biasa. Mesin building longgar. Tadi itu sekarang kita tes stepnya spin pula. Sudah Oke, sudah gampang ya. Spin, dia sudah spin.
Dia makin lama makin laju. Oke. Oke, itu saja dari saya. Mesin basuh sudah siap. Oke, terima kasih karena menonton.